Non andare somar chitin krong bong. Ha, komat atum nangtum ke, neke nangtum nangchini neke. Apo, itum hem chai nangkejor paisa nangpi nangkok ho. Nangkipu mobile chini nang pute. Hi, ko neke nangpu kori ko nangchitin thare ma. O sarme non anta korjang atum itum aphan sarmar lo pu nangchini vang bilang mon ko di. Konatsi nangkechini ringti pu ma ko an ar chekimi lang itum ta. Neke ne hem ne piso abang ke ro top top pon ma do korjang nangchingki long long ke. O sarme non anta korjang atum itum aphan sarmar lo pu nangchini vang bilang mon ko di. Konatsi nangkechini ringti pu ma ko an ar chekimi lang itum ta. Neke ne hem ne piso abang ke ro top top pon ma do korjang nangchingki long long ke. Alam abang ke tangka do nanglang pulo. Laso alam ko sarmen poisa do nanglang pulo. Pu asonte 18 19 minus akorjang thaka aphan chedan lapu. Apot ta 18 19 minus arloso si kimi ringti ko di. Pu amat arji kimi phuring rang anpin ho. Laso alam lo di thare ipiso abang ke chebohong rat meme ho. Ili ke-en abang ta mesen ma si pute dopik lang anta. Ai ko tong dik lasi ne kungri phang tene ne delo tiko sarmar de sita. Nang kalilo tiko ne ta lason lo. Non Sunday ta netum ke garden malom jui damji ko. Ba ko tong dik nang ke a Sunday tena jui dam ko. Hei, ko lahai kere akam lo ti. Laso rengka pani ko bo. Kali ko nang ta akaprek le. La aphan ne kachingki ta select thu hui lo neke. Pada ko, ana kachingki me le. Chiplang ple ko la, poisa kehang sik o. Lasi non ke akimi a-face le pachomat lang pulo neke. Nang ke thek tam le, ko neke laso kungri pensi po mat lo. Mai ko nang ta ajo vang Facebook along message send arat namat ko korjang atum aphan. Pu ana korjang ke-ong to ke inut ba korjang kelong pu. O nang ke lason nyat ko di, lasi a Sunday tin ta kelar voi le ko nang ke. Nong vi pen kini ta lason pu ko. Kopisi non anta nangkelele re la ho. Nephan ke nangthekdun lang abang dokok pulote dikdar pulo la ho. Pu mat arloso atum pu keder keder sop sop. Hello. Nang bar bilang ma ho. Nang kebar po pulo jo. Kopisi nangchonche rek la hem pen. Ne ante nangphan kanghong ong chu ta kelok thu lap jo. Choklo abang ke nang hong reta ne ke nang piso pinak le. Nang piso aphan kachinghong ke bur belo. Vang le vang la prap ma ho. Dak lam netum me-o vangve jo. Mo ke itum hani aphan nangthekdun long lo ko te imi dam nangpam re pulo mo ke. Ta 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 phone nang bidai nang kele do jo. Arloso ajat pu keder keder pik pik ma do arloso ta. Cha ho nang si hu pon velang jo. Nang le lo ko jimi ho. Po ma lo ko arni keso bo thang ok lam lo. To nang chithamoi damang dak lam netum me-o vangve ko. Da da ma. To ko nang te chetha. Chepet het he pute sulai no siti tiko. Ba monit ta ejat do bo. Ejat kali jat di ta do nang pute ho. Ba ko bike kevek ta patharon di kejat bo nang ke. Ne kali do, a bike si mekrok jok apot lo. O korjang aphan thap ponlo pute chiplang si rak titi a bike ta. Mante atovar me-ong chet apot lo. Nang chiri phet ko de ne kevek apachap pu. Oi, taka. Ja, hopa ne pu kali ma hala. Kolo. Kalang lo nephan nangthan kang ke ajirpo sarmen nang kedamji pu anta la. Laso monit lasonsi kachiplang plang mon jo ho dai ta. Thalang pini ke nangpapho sedi sala. Danang pulang ho kai ta lason lok lok mon la kachiplang. Pini ke papho set nang sala sut marani ke. Vang sera ko nang ta ho. Komirlang mepik andi. Mo ne nang lang nangdun te lason amir inang de itum ta ho. Inang ti. Anke lisu, tharve, komola arong ta inang de. Anke nang. Anta nang le inoi de ko ne kahili nang hudun pu. Ne pu. Mo itum a-baby dolo pute pacholong po di. Pacholong po te ma. Sabra, chong nang la pake. Nang jirpo sarmen ansi kedamji pute kopisi ladak kevang rong lo. Mai ipi vai dolo anta lake. Non andare somar chitin krong bong. Ha, komat atum nangtum ke, ne ke nangtum nangchini ne ke. Apo, itum hem chai nangkejor paisa nangpi nangkok ho. Nang kipu mobile chini nang mon pute. Hi ko ne ke nangpu kali ko nangchitin thare ma. Dak ko dama adi me-o ila dak ko. Thalang hem nangpale tha, ekebare nangchu nangphulorji po sala.